3 lutego 2015 roku w sali archeologicznej Muzeum Wojska Polskiego odbyła się uroczystość otwarcia wystawy czasowej pod tytułem Pacyfik w ogniu 1941-1945. Uroczystość zaszczycił swoją obecnością ambasador USA w Polsce Stephen Mall, a także przedstawiciele Korpusu Dyplomatycznego i Wojskowego z rejonu Pacyfiku, ambasador Australii pani Jane Dunn oraz radca Hiroshi Matsumoto z ambasady japońskiej. Udział wzięli generałowie i oficerowie Wojska Polskiego, kadra kierownicza Sił Zbrojnych RP, przedstawiciele świata kultury, pracownicy Muzeum Wojska Polskiego oraz dziennikarze. Wniesiono sztandar zespołu edukacyjnego imienia Lotników Amerykańskich z Warszawy. Honory domu pełnił dyrektor Muzeum Wojska Polskiego profesor Zbigniew Wawer. Pokazanie tego wysiłku zmagania się wtedy dwóch mocarstw, Stanów Zjednoczonych i Japonii, a pośrednio także w udziale żołnierzy australijskich, którzy ponieśli ogromną daninę krwi w walkach na Pacyfiku, żołnierzy holenderskich, żołnierzy brytyjskich. Myślę, że ta wystawa jest także hołdem dla tych wszystkich stron walczących. I teraz możemy powiedzieć, że po 70 latach w tej chwili ci, którzy walczyli, są sojusznikami. Zupełnie inna sytuacja nastąpiła militarna i we wszystkich akcjach, można powiedzieć, które wymagają użycia sił pokojowych, biorą udział niejednokrotnie państwa, które w tym czasie były w konflikcie. Ta wystawa jest też o tyle ciekawą, że ze zbiorów prywatnych otrzymaliśmy umundurowanie żołnierzy amerykańskich i japońskich, ale ta wystawa zawiera także wiele modeli samolotów myśliwskich, bombowych, a także okrętów wojennych. Oglądając te modele można sobie wyobrazić, jak zmieniła się technika wojny od 1941 roku do 1945. Jak ta technika zmieniając się doprowadziła do wojny, która stała się wojną już czysto techniczną. Te samoloty, które Państwo widzą, walczące w 1945 roku, walczyły także w Korei w wojnie 50-53 roku. Czyli ta technika wyprzedzała, można powiedzieć, już swoją epokę. A tu trzeba wspomnieć, że mamy też polski udział w Japonii. Nasz as myśliwski, ówczesny major Urbanowicz, ówczesnej bitwy o Anglię, mający najwięcej zestrzeleń z Polski w tej bitwie, latał także na Dalekim Wschodzie. Zestrzelił też kilka samolotów japońskich, przez to należał do elitarnego amerykańskiego stowarzyszenia lotników. Następnie głos zabrał podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej Maciej Jankowski. Właściwie to dzięki tej wojnie na Pacyfiku, możemy powiedzieć o II wojnie światowej, że to była wojna naprawdę światowa. Toczyła się o panowanie nad wodami, ale toczyła się również o to, jak będzie wyglądał powojenny ład. Dzięki amerykańskiemu zwycięstwu w tej wojnie Japonia stała się krajem takim, jakim jest dzisiaj. Dzięki temu zwycięstwu takie państwa jak Korea Południowa czy Tajwan stały się przykładem sukcesu i błyskawicznego rozwoju. To wreszcie dzięki efektowi tej wojny mamy w Azji, w tym ogromnym kontynencie pełnym sprzecznych interesów, pokój. Ambasador USA w Polsce Stephen Mall swoje przemówienie wygłosił po polsku. Panie profesorze, panie dyrektorze, panie ministrze, wystawa ta przypomina nam, że II wojna światowa była konfliktem prawdziwie globalnym. W Azji, tak samo jak tu w Europie, by pokonać Japonię, uparcie dążące do ekspansji terytorialnej, konieczne były połączone działania sił aliantów. Podobnie jak w Europie, do aliantów w Azji dotyczyli odważni Polacy z Armii Krajowej, by walczyć przeciwko Japonii ramię w ramię z Amerykanami. Dobrze znane są śmiałe wyczyny polskich pilotów myśliwców,
którzy latali wraz z brytyjskim RAF-em. Jednym z heroicznych pilotów opierających inwazję hitlerowską na Wyspy Brytyjskie w czasie bitwy o Anglię był generał Witold Urbanowicz. Został on doceniony za swoje bohaterskie loty w Europie, ale zapewne niewielu odwiedzających muzeum ma świadomość tego, co działał w przetworzach nad Chinami. Pod koniec 1942 roku generał Urbanowicz służył w Waszyngtonie jako zastępca attaché lotniczego Armii Krajowej. Był już wtedy wytrawnym pilotem myśliwców, mającym na swoim koncie wiele zaciętych walk powietrznych. Gdyby na tym poprzestał, jak zostałby jednym z najbardziej uznanych pilotów myśliwców czasów II wojny światowej. Ale Witold Urbanowicz nie zadowolił się z perspektywą siedzenia za biurkiem. Na wiosnę 1943 roku wpadł na amerykańskiego pilota Mariana Coopera, ten słynnego założyciela eskadry kościuszkowskiej, który brał udział w obronie Polski w czasie wojny polsko-bolszewickiej w 1920 roku. Z pomocą Coopera Urbanowicz dołączył do amerykańskiej eskadry latających tygrysów w południowych Chinach. Pilotując myśliwców P-40 Warhawk, Urbanowicz eskortował bombowce i samoloty transportowe, rzucał chińskim żołnierzom żywność i amunicję i zatopił też 15 japońskich okrętów rzecznych. Zanim został wysłany z powrotem do Wielkiej Brytanii, otrzymał od amerykańskiego generała Chenota medal Sił Powietrznych Stanów Zjednoczonych. Po wojnie Urbanowicz osiadł w Ameryce i pracując tam w lotnictwie cywilnym dożył czasów wolnej Polski. Odszedł w 1996 roku w wieku 88 lat. Historia życia Witolda Urbanowicza doskonale wpisuje się w tradycję polsko-amerykańskiej solidarności, współpracy wojskowej i oddania sprawie wolności. Z dumą mogę powiedzieć, że duch walki generała Urbanowicza jest nadal żywy, zarówno w polskich, jak i amerykańskich siłach powietrznych. Niedawno nasi żołnierze dzielnie walczyli razem na Bałkanach, w Afganistanie i Iraku. I teraz Stany Zjednoczone i Polska wspólnie konfrontują się z rosyjską agresją na Ukrainie. Podejmujemy działania na rzecz wzmocnienia zdolności obronnych NATO. Jednocześnie nadal współdziałamy w obronie naszych krajów przed globalną plagą terroryzmu. Polacy i Amerykanie stawiają czoło globalnym wyzwaniom dla bezpieczeństwa razem, tak samo jak w latach 40. w Europie i w Azji. Jeszcze raz dziękuję bardzo Muzeum Wojska Polskiego za ożywienie tej fascynującej karty w historii polsko-amerykańskiej współpracy wojskowej. Dziękuję bardzo. Dziękuję bardzo panu ambasadorowi. Jest to również wojna, która wpisała się w historię naszego narodu, a na pewno w historię polskiej emigracji do Stanów Zjednoczonych. Część oficjalną zakończył twórca wystawy, starszy kustosz Muzeum Wojska Polskiego Wojciech Krajewski, który zaprezentował najciekawsze eksponaty oraz przedstawił osoby, od których pozyskano eksponaty na wystawę. Kolekcjonerów, historyków i modelarzy. Tutaj wsparliśmy się pomocą zaprzyjaźnionych modelarzy, zaliczanych do czołówki modelarzy warszawskich. Uroczystego otwarcia dokonali podsekretarz stanu w Ministerstwie Obrony Narodowej Maciej Jankowski oraz ambasador USA w Polsce Stephen Mall. Wystawa jest za otwarciem. Proszę Państwa, proszę o brawa. Trzonem wystawy jest bogata kolekcja umundurowania, oporządzenia i wyposażenia indywidualnego pilotów lotnictwa amerykańskiego z okresu walk na Pacyfiku, zgromadzona przez kolekcjonera Jerzego Kołakowskiego z Warszawy. Wraz z nią można obejrzeć umundurowanie oraz oporządzenie żołnierzy piechoty, starszego szeregowego piechoty amerykańskiej i żołnierza US Marine Corps udostępnione przez panów Hayato Hitabatake i Radosława Dąbrowskiego.
Wyeksponowano także broń palną i sieczną z uzbrojenia armii amerykańskiej i japońskiej, wzorów stosowanych w walkach na Pacyfiku, pochodzącą ze zbiorów Muzeum Wojska Polskiego. Na wystawie można obejrzeć także kilkadziesiąt modeli samolotów, pojazdów wojskowych i okrętów wykorzystywanych w walkach na Pacyfiku, które wykonali przodujący modelarze redukcyjni z Warszawy. Swoje modele udostępnili Waldemar Salach, Grzegorz Wesołowski, Witold Kosiński, Władysław Stępiński, Grzegorz Jędruszczak oraz Krzysztof Wagner. Wystawa będzie czynna do 8 marca 2015 roku.